Setergelincir matahari 15 menit sebelum azan zuhur tak boleh sembahyang. Tenggelam matahari ba'da asar sampai azan maghrib, kecuali kalau ada sebab. Kalau ada sebab boleh. Contoh, selepas asar ada jenazah, boleh. Kenapa boleh? Sebab ada sebab, ada orang meninggal dunia. Selepas subuh masuk ke masjid, dia sembahyang subuh di masjid lain, ada tazkirah di masjid karya Kampung Payah, maka dia datang masuk, dia solat sunat tahiyatul masjid, boleh. Sebab apa? Sebab ada sebab masuk masjid. Apa maknanya? Abu Jahal, Abu Lahab dan abu-abu lain itu sembahyang dia 3 kali, subuh, tergelincir matahari, tenggelam matahari. Maka kalau ada orang sekarang, kawan kita, keluarga kita, jiran kita tak sembahyang, lebih parah dari Abu Lahab lagi. Abu Lahab yang kata Allah, tabbat yada abi lahabin wa tabb. Mereka sebenarnya rajin beribadah. Mereka bukan malas beribadah, mereka bukan tak mau beribadah, mereka beribadah, tapi ibadahnya salah. Maka datanglah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbetulkan ibadah kamu yang salah. Ibadah mesti hanya kepada la ilaha illallah. Mereka ambil tepung gandum, dicampur dengan minyak samin, minyak lembu. Selepas itu dibakar, dibentuk-bentuknya bentuk manusia sedang duduk besar. Mereka sembah. Begitu mereka sudah sembah, bila dia lapar, dia cubit, dia makan. Itu maka dia sebut dengan jahiliyah, jahil. Bukan mereka bodoh, mereka adalah bisnismen, mereka adalah orang-orang yang hebat pemikiran. Tapi kenapa mereka disebut bodoh? Bukan bodoh dalam bidang ekonomi, bukan bodoh dalam bidang politik, bodoh dalam hal ketuhanan. Inilah makna bertauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, tidak meminta kepada yang lain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kami menyembah hanya kepada Engkau dan kami meminta tolong pun hanya kepada Engkau. Ini jangan dipotong dua, jangan dipenggal dua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sebab sekarang banyak orang dia bagi dua, iyyaka na'budu wa bomoh nasta'in. Menyembahnya pada Allah tapi memintanya kepada kahin. Maka dalam Islam bertauhid, makna bertauhid, yang bertauhid itu siapa? Jiwa yang bertauhid. Saya jelaskan tajuk yang sudah dibagikan kepada Ustaz Abdul Somad, jiwa yang bertauhid. Sebab badan, kenapa tidak dikatakan badan yang bertauhid? Kerana badan mengikut jiwa. Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah di dalam jasad ini ada segumpal, ada sekepal, ada seketul. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau dia baik, yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kulluh. Jasad hanya mengikut saja. Mata mengikut, tangan mengikut, kaki mengikut, kepala mengikut. Apa yang diikut? Siapa yang menjadi kapten di dalam? Maka yang diikut adalah jiwa. Itulah mengapa tajuknya mengokohkan jiwa yang bertauhid. Bila jiwa ini bertauhid? Jiwa bertauhid sebelum roh masuk ke dalam jasad. Roh saya, roh yang amat berhormat, roh puan, roh tuan, roh kita waktu itu semuanya sama. Belum ada darah, belum ada daging, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada rambut, belum ada semua jasad, baru roh saja. Maka Allah kumpulkan semua roh. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum. Ketika Allah mengumpulkan semua roh, lalu Allah bertanya kepada roh itu, wahai roh, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu?
Semua roh menjawab, bala syahidna, ya kami bersaksi engkaulah Rabb kami. Itulah persaksian yang pertama. Ustaz Abdul Somad, ya, tadi Ustaz kata roh kami ni semua dah bersaksi. Sudah. Tapi saya rasanya tak datanglah masa itu. Kenapa wajah kata tak datang? Saya tak ada ingat. Saya pun tak ingat. Kenapa kita tak ingat? Sebab kita manusia. Manusia diambil dari kata nasya. Nasya artinya lupa. Orang yang lupa diingatkan. Bahasa Arabnya mengingatkan itu tazkirah.